Представляя коллективу районной администрации нового исполняющего обязанности главы Очамчирского района, Рауль Хаджимба отметил, что работа, направленная на рост собственных доходов государства, должна быть усилена. Новому руководителю необходима поддержка со стороны коллектива, чтобы его деятельность была успешной, подчеркнул президент. Аиҭакрақәа ҟамлар ауӡом. Уи аӡәы еиӷьны аус иуеит, аӡәы еицәаны аус иуеит, аха ҳарҭ хымԥада иҳамбар залшаӡом. Иахьа дызусҭазаалакгьы араионқәа рҿы иахагылоу, иара дызҿу, иус инаигӡо, имариаӡам анагӡара. Избан акәзар, иара ҳакәша-мыкәша, ҳа ҳаҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа рҿы ухақәыршәара мариаӡам. Аӡәы уиҭахуп, даҽаӡәы дуҿагылоуп, уи ианакәызаалакгьы иҟан. Аха ҳарҭ иҳалшеит ҳәа агәаанагара сымоуп, абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа излауала, ҳәоуеиқәшәарыла ҳәа аҳәынҭқарра аргылара. Уи аҩыза амазҭгьы, уи аҩыза анагӡара амамызҭгьы иҟалаӡомызт, ҳарҭ иҳамоу алҵшәа хәыҷқәагьы иҟоуп. Агхақәа, хымԥада, иумбар злымшо, иҟоуп аихьӡарақәа, урҭгьы иумбартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ҳарҭ аӡә ҳакәзар, ҳмилаҭ акы акәзар, ҳажәлар аӡә ракәзар, ҳарҭ ҳаидгыланы аус еицаҳуа, абри аиҿыхара, аибафара ҳааҟәыҵны, ҳажәлар рызегьы аӡәыкны иҟаҵаны аидгылара ҳәа ҳзышьҭоу, амни жәала мацара акәымкәан, ишахәҭоу ала ҳаизныҟәартә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Геннадий Цвижба поблагодарил руководство страны за оказанное ему доверие и отметил, что сделает всё от него зависящее для решения поставленных задач. Аԥышәа сымоуп маҷӡак Гагра араион аизареи сареи есымша ибзианы ҳаимадан, ус сгәы иаанагоит, абжьыуаа ҳаизара аҟынгьы ҳаилибакаап ҳәа. Иара убас ҳраион аҟынтәи Аԥсны аҳәынҭқарра апарламент аҿы иалахәу ҳаҷкәынцәа, урҭгьы ҳаҽрымаҳдап ҳәа. Еиҳаби еиҵби ҳаивагылан ҳәа, нас аԥсуаа ҳажәа иалоуп, уи маҷӡак иуадаҩзар акәхап, аха абри ахырхарҭа сыманы, агәаҳәара сыманы сышәзымҩахыҵит ашықәс ҿыц ианаҵкараз аамҭа азыҳәаны. До назначения на должность исполняющего обязанности руководителя Очамчирской администрации Геннадий Цвижба был заместителем главы администрации Гагрского района. Саид Джарсалия, Анатолий Малания, Тамаз Чиковани, Абхазское телевидение.